Firstly, jotono subai. Kaipeng Rai, Khongdi State Level Festival, Lomanjak Fainai, Chini Hani Bubagra, Maharaja Pradut Kishore Dev Burma, Borom Ganang, BK Rangkhol, Tai Kaipeng Samasni, Chini Samaspoti, Tai Kabangma Hakchal Sampani Fainai, Jotonono Pulano Ani Kuluma Yaparu. Ang kok borok bai samaningka Chini Kaipeng Hodani borokgo kok borok bujiwo onek borok Kaipeng kok bujia ang nijibo kaham ke bujia ang saino maya hinmano engkai aboni bagai ang hinni bai saima kamu haipono Chini joto borokko buji sugya aboni bagai kok borok bai na sabane ang o Kaipeng Raibal mani je festival state level festival phaye ano je borom rimani aboni bagai ang norono poilawano ani kakaham te hamjang maya pharo oro tini blaikana tongthogo o je Kaipeng Raibal mani wo Chini habubagra jorari oi tini oro manja phaimani bagai o state level festival Blaike Musangka Naithoka Kay Norogo Chini Bubagra no tubui oro o festival lo kok sarina musungmani narwai khaina musungmani abo norongno tini bo phai supung ripaika angkha khlayo Bubagra o tipra hasteni joto bosongni joto dofano bo bini khabai hamjago bo jotonono tui dulna musungo kebono phikung kebono khakla phenene musungya bo jotonono saman kaino hamjago agiwo oro phainani nongni festival phaimalia Bubagra bini jora karini bagai je matra jora mangkha Bubagra phaikya Chini Bubagra jokhonno kono community ni kono festival jodi bono phathei dikhang kakai bo thango bo hamjagai no thakopur bai thangai manjagaiyo joto baino jotono bo blessing khlayo miya bo Chini Bubagra usai community ni kaisa festival bo thangka arbo bo kogna rekha onek kisu kok rikha bo bongni society no development khainani bong culture no development khainani bagai bo kok ribukha angkha khlayo tinini o Kaipeng Raibal mani o state level festival bo Chini Bubagra kok narakru Chini Kaipeng Hodani dofani bagai bo kisa kok rilangnai kok sawani ni angkha khlayo ang belaikana tongthogo je Kaipeng Hodano society no thancha khlai toninani bagai mote state level kaisa noro ek bochor da 2 bochor ni pore khlai mani monor no thancha khlai toninani bagai belaike kaisa kaham lama angkha khlayo norongni o thancha tongnani o nijini culture o je society ni je tongmung riti raida morongno jodi kaham kai narengani bagai hingga kai norong state level ni motei program khlaimani mo kaisa kaham lama ebong mo laibuma ngoi tongnai mo history ngoi tongani hne angkha khlayo angkai tamo sanai tini oro phayei belaikeno tongthokka ningkai tamni bagai oro tini norongni dofani rirok bo phaljangmani nukjakha beke kobangma borok traditional dress bo kanmani nukha ang kaisa tini oro asugoi omono nukha ang jokhon Burma tongphro Arakan Pradesh kaisa parao wak painani hini thango wak paina thangphru thik Chini o riang roga Kaipeng rok je rignai kosom omtiya kisa pari ganang kanjak mote ya haino arba ang Burma wo nukha eka parao tiring boro garing saka wo tongo aro Burma wo Kaipeng Hodani borok tongang saimiya tobe rignai kanmani le ang thik same omtino nukha কিন্তু আরো তো টঙ্গা বলে আং সাইমিয়া আং কয়েকটা পারা গুড়ি হই নাইকা কিন্তু তিনি তিব্রাসা কক বরক সানাইলে আং মালিয়া
Bangladesh ni murung community ini kaisa tongo o Bandarban ni paharo tongnai murung community borok pudiri kanai tongo eke borok ni rigene kanman bai borok ni yasku jara rigene kanma bai eke kaya barmani kanma bai eke nong ni origene kosam kaipeng hodani je rigene kosam kanmani mo kisita mil tongo kai angkha khlayo kaipeng hoda sudu Tripura o simia similarity community Tripura no karibo Bangladesh bo bibino পার্বত্য এলাকাও তংমানো বারমাও তংমানো অবনরক যারা রিচার্জ খাইনাই নাইতুগুই টিখলাইনাই নরক টিখলাই ননি দফানি বড় রং তেবো গোबां খাইয়ে গয়মাं খাকাইবা তেবো নরক সিনিলাইনাই নিজে সাক বাইখান বিসিঙ্গ উনকলাইনাই হিंगाखाय नरक तेबो निजेर बाय कायसा हामजागलायमा तेबो बांनाय होने आं खाख्लायो आं कायतामो सासेनाय ब्लाय ब्लायखाय तिनि तंथका ताय जतन न खाकाहाम ते हामजामा याफोरै आनिकक अरन मथाक्का जतन न खुलुमबाय बेलाय बेलाय केनो हामबाय